Mamela ke, besisathini? Ah, jonga, ezi ncwadi zinkulu ziyazicacela yona into yazo, ne? Yes. So sizaske umntu athathe incwadi zakhe ezibeziodile, ne? Yes. Qha ukuba incwadi yakho iyabanzimela abantwana bakho, saske sibolekane, ne? Okay. That's it, yeah. Andidinwe yintoni? Okay. Kudine mna mem. Hlela apha etafileni. Lezi ze-group card, le ipublish. Ize neencwadi ezincinci, zezincwadi ezinkulu. Uyaqonda? So uba usebenzise zona, ungasuke ubone uba phaa eklasini yakho leliphi iqela elizazilungela. Iwesi into yoba sendibahlulile nam, because into enzekayo ibalulekile into yokuba ukhethe incwadi eright for elo qela elo. Uyasazi ezaa story sika Goldilocks. Atye Inwele zelanga. Yes, atye isidudu esishushu kakhulu, atye esibandayo, and then ke ngoku atye sisiphakathi, afumanise into yoba yiyo sesona si-right. So ifana nayo le nto yezi levels zezincwadi. Abantwana aba balapha emethini, xa ubanika incwadi enzima kakhulu, uyafumanisa into yoba umntana ngoku xa efunda uyama xa efika egameni. Yeah, understand? In fact, every other word uyama. Asokole umbona uba nabantu badikwe ne 15 minutes yakho iyathini? Iyaphela. Yeah. So ibalulekile into yoba ufumane kanye incwadi elungele loo group leyo. So, Botishara, ndisadidekile mna, andikayazi uba ndingabahlulahlula njani abantwana bam. Nenze njani nina ukuze niyazi uba lo mntana ukweli qela, omnye uzamfaka kweli qela? Hayi, kaloku bendenzela baseline. Ne? Ndabiza umntana ngamnye, ndimnike umzuzu, andifundele. Njengoba efunda nje, ndiyabhala mna apha encwadini. And into endiyijongileyo ke into yoba, okay, usokola kanye kanye kwintoni na. Ndathatha bonke ke ngoku aba noko bafanayo ngokweli phepha ndilibhalileyo, ndibabeke ke ngoku kwigruphu enye. Uyaqonda? Ndiyazi into yoba, okay, aba ndizabancedisa ngento ethile. And ndiye bazi ke into yoba bakweli qela. Uyaqonda? Ndiyazi nencwadi ekufuneke ndibanike yona into yoba bafanelwe yile ncwadi. Uyaqonda? Jonga ke, le baseline uthetha ngayo yile ndiyenzayo eklasini. Ndiyogqiba ndithathe ireader yakwa-grade 3 eyona ilula. Ndifundisa uba mntakamama ayifundwa tu, akayikwazi kaloku, and akazukwazi umntana ufunda into angakwazi uyifunda. Yabo? Ndiqonda ndithini ke ngoku, ndithini ke ngoku. Qha ndaxelelwa ngomnye umntu uba hamba uya kwa-grade 2, uyobaleka ireader ka-grade 2. Naleyo ibe nzima. Phele ndiya ka-grade 1, ndiyothatha ireader ka-grade 1, because kaloku ithi into ye-group guided reading, umntwana kumagama amayi-10 funeka azi 9 yonke. Ukwenzela azoziva uba ngathi uyaphuhla apha ekufundeni. Uyaqonda? Ngoku ngamanye amaxesha unazo ezaa readers, abantwana bakulaa level yazo. Uyahamba ke mntase uziboleka apha ude uyofika kweyona ilula anokwazi ukuyifunda. And mamela ke, xa besokola kakhulu, xa beye phaa emethini, loo nto ayibakhuthazi into yoba baye phayana. Kanti xa bekwazi ukuyifunda incwadi, baya ngomdla ke ngoku xa ilixesha labo lokuya phaa emethini. Yiyo loo nto ke kufuneke bafunde incwadi abakwaziyo ukuyifunda. Ma'am, nindincedile, ndizawufika ndenze ngolu hlobo nindibonise ngalo phaa eklasini yam.